Pu sar pen itum kachihu chiputji alam aputhak, penang an alam pajirmi pen arji dingketji, lasi kecheng pen kejut nanglitum langdingnon, anke nelitum ladak Duarbagori pen pisi ning amatha ma, ning aklong achethan alam an, Karbi Solangdo arat kachinidakji aphan, nanglitum kecheng pen kejut an video kelang chepaningding ra nangtum arju-ik tha, khei longri aphan chematha pen ajoine to lang-ik tha. Lako pini ta laputhot nelitum labangso chatai along chevang thu-iklo, nelitum kachetongtang Sar Mondor Sing Ingti Duarbagori a-president. Alangliphan le ko arju thulipo. Alangli ta inut Hemprek akar-inei abang lapen alangli khei aphan karjap thip Duarbagori along kelang ta inut amonit lo. Lasi neli alangliphan arju thuji, nekai along kechengsi lo ASDC ta Karbi Anglong Hemprek aphan. Atok ano la kadokave Karbi arat aphan kenang ASDC pu alam ningjeje tangte aphu thengdak thengdak. Pelo, akecheng ardeptet ardeptet. Kedungdung homtan homtan ting barak he. La-an angbong pen latum non abang ke konat na lo neli theklongledet. Labangso alam aputhak, pu Sar Mondor Sing Ingti pen kopitong kamatha ne ba kopitong karjulong ne kopitong kachini ne, neli alangli nangkepathanji aphansi neli apor en pairo. Sar nang labangso alam than tha. To ahok lo nangli nangkarju abang ke, Hemprek kangchir ke non itum Karbi arat atum ke lang ke-aye an ta soselo, an kangchir an ta soselo. Ilitum Karbi Anglong arat pini ilitum ko-an ne aphurun dam-etlo, Hemprek ke nangsi ningkan 33 le-etlo ilitum. Sitame ilitum Karbi Anglong Hemprek kehang komat atum a-party si ahokpet Hemprek hangpo? Komat leader si Hemprek aphan ahokpet sisong piji Karbi arat aphan? Puke ilitum kedamtang an abang ke ilitum ritsoplo sitame ilitum longledetlo. Pen a-leader madan cheklangpedetlo, nangcheparjan chotchotlo. Lasi ilitum ahokpet Arnam aphan kiriji pute ilitum abang ke pirthe adang le phuri ata ilitum abang ke Arnam arup amat ke ilitum kethedam longtam kelo. Haladak ilitum ketheklongji kopilo pute Arnam konatlo kedo pute ining arlo si dolo. Lasi Arnam ridamji pute ining arlo si do. Pini monit atum akeme le mathaji pusitame ining kematha pensi akeme akam ta keklem, ining kematha pensi kehingno akam ta keklem. Lasi ahoklo pini Hemprek alam chethan dam pute ASDC ningkan 15 nangkechari ke lake Hemprek amen pensi nangchari nangchalomlo. Halaso ahut akaprek asong atum ke chethe mata vangdun un-elo, Hemprek pu ajoine si ilitum chechok chetheng, don rap chedam longle, chevang longle, ekdom ilitum social boycott anta chebilo. Lasi laso ahut ahem are chechipri apran amoi ta chepadamlo. Sitame laso Hemprek abang ke ilitum abang ke pini halaso aning kethedam ko-an lone Karbi arat aning kethedam ke pini ke avedet ason imang ke man ason mandetlo. Halaso ASDC ahut kachesong ke. Halaso ahut ahokpet le leader atum kachesong pute Hemprek kelongledetji amat ave. Halaso ahut. Sitame leader atum abang si halaso chokchedet. Rat atum le kechokche kali ASDC ahut ke pini jonghe le ASDC a-leader atum rat aphan koi sitame koidamlo. Rat atum ke laso ke Hemprek nangji pusi thurpak si sining koi ra phli kepaidetlo mate. Lasi laso ahut sitame komatlo kechokche pute ASDC atum si chokchedetlo, nang Hemprek aphan abang ke ahokpet abang ke nangchesong pipedet. Pini Karbi Anglong arat keduk kelak atok ano kedo rong rup kedo atum masi pachechok pachetheng pachethu pachethat apran amoi pachi-en chot nanglo, kepajut abang ke Hemprek ta avedetlo. Lalo lasi hala ke ingdeng isi Karbi Anglong a-Hemprek kehang ke laso ke komane aphan achungtiplo, komane aphan achu along tharmi aduk teilo, komane aphan sender alek pa-ilo, komane aphan ting barak pathiplo, la mane aphan pini pa-ilo, lapu-an avelo. Lasi halaso ahut meeting kedam anta belek a-party atum meeting kedam pute pini bam si ketardundun. Halaso ASDC ke, ASDC atum ke koi ke kopilo District Council phak aroi pon ta halaso ahut tokthiplo. Sitame haidet pen kedam thu abang ke halaso sitame hala a-leader atum si dodam thula. Lasi halaso ASDC atum Hemprek kehang ke ingkung isi ke jutkoklo rat aphan pangvidetlo. Halabangso ADC akai ahut, halabangso kechari akechokche abangphu aphan nangli kopi apotsi la-an Karbi Solangdo ra heme jangre kadokave anta supporter do-et aphi, pehai-et aphi, seta Hemprek aphan palamdak, labangso kapalam abangphu nangli lakhat nangli ning dolang ma sir? Lake ilitum thekdaklo, halaso ahut ke Kiliding Von komatlo pulote, a-leadership matlo pulote, Jonto Rongpi lo, Holiram Terang atumlo, la Mansing Rongpi atumlo, lahai atumlo, Ravi Kumar Phangcho atumlo, pini adhek atum halaso ASDC kachesong atum a-leader atum ke adhek ke BJP longdunlo, adhek ke CPIML longdunlo, sitame CPIML atum abang ke ongdung arat atum abang non abang chinisi BJP along abang chipokdunde, si non abang ke ilitum ahok kachesong along vanglo. To choklo. Ante ASDC akai ahut abang ke lapuson nang amo si jutkoklo. Tangte ako Congress nanghahon thulo, Congress atum ta Hemprek a-movement klemji pu, alanglitum Hemprek a-movement klemji pudet, Congress asorkar ta hahon-et aphi ta lamdaklo. Ante kopi apotsi la Congress atum ta Hemprek aphuthak alam alangtum kachechak ateng pute klemji pu pen latum ta non abang ke, non ke avelo, latum asorkar ke dak Karbi Anglong along ke avedetlo. Ante alanglitum ahin pen ta kopi apotsi rat aphan vote chohang-et aphi, chepahai-et aphi ta keklemkledet, labangso aphuthak nangli ahin pen than tha sir. Lake Congress atum abang ke National Party, National Party pute high command do. Lasi halaso ta Congress atum ta laso alam ningjelo. ASDC atum Karbi Anglong kemang Hemprek abang ke alangtum pachunchedet apotsi, netum si pachunpipo pusi laso lamchak chipi pensi alanglitum abang ke ASDC pen CPIML nangchekakdak aphi ke Congress atum si nangchadi nangchalomlo. Sitame National Party pute ladak jongjung alanglitum keklem a-power ave. Lake state government, central government pen a-recommendation enangkok halatum abang ke. Halatum kopima kipu, halatum atengsi latum keklem unchotji. Komane abang ke lason Hemprek aphan pine Karbi Anglong alam keningjedun pute, halaso abang pute, komat ma keningjedun laso agenda pute, arpu pen ta pasuntuk pon. Laso pute latum ongdung a-Congress along kechari atum sitame, alangtum Hemprek aphan ke kehang kali, muthe anghoi aphan chot apotsi, halaso sitame Congress kechari ahut sitame akoson thakthaksi BJP hala ASDC ahut kosonsi keklem kedam ma, halatum ta muthe chichok chithengthe pon avelo, kechipekdun abang ke hem de chipipre pon avelo, sitame kare hala Hemprek aphan kemangdam atovar, ba kemangdamde atovar abang ke ikrong vesi damronglo latum ta. To lason dak thak ante to. Ilitum dak Karbi Anglong arat atum kechomat jan kechomatlo, non itum along nangkarjap kluk, nangkarjap thing ke non BJP asorkar lo. Labangso BJP asorkar aphan ta angbong alam nangkachiklang inglong kedo atum, alanglitum amen pen ajoksi Horen Sing Bey aphan, Horen Sing Bey labangso BJP along nangdodunkok pen, Horen Sing Bey ke alangli labangso Hemprek amen pensi inglong ta kedolo pu, inglong pen thoi ta kevanglo apot, alangliphan pehalote, pilama Hemprek kevanvekpo pu pen ama rat a-Karbi khei do-an ke, la tribal khei do-an ke, laphan vote jokpet amat pehaidetlo. Pehaidet pen aphi alangli keklemkledet, kopi aron ba kopi akaron ba kopi ajoine lo, labangso alam nangli than-ikji ma? Lake ako ahut asor lamthe do, nokbe an pinak pu. Ilitum ta arjulonglo. Ilitum ke nokbe pute kechiki klong aphansi nokbe pu pulo. Kangtang kangsak setame ba iphan iraikom pu aphansi ilitum ke nokbe pu kehoklo. Ilitum imekthang mekthang cho muve jun muve setame hala nokbe aphan ke ilitum abang ke kecho kejun setame ilitum aphan pador thluplo. Athema ilitum aphan keduk kesung along setame nangraikom pu pusi ilitum ke nokbe pute ilitum kechinghonpi. Thik son thakthaksi ahoklo nangli nangkarju lake Horen Sing Bey komatlo pute Horen Sing Bey ke ahut isi ke arlo kedo asong along isi inut hetan a-leadership lo. Lasi alangli Chitim kosonsi kechek ma, ingphat kosonsi kechek ma, arve kosonsi kesarsi nang ma, lapen ke longku longdang arlong kosonsi kedo kethak kereng me ma kesung ma, alangli choman rong pamelo. Pen Karbi Anglong arat atum halaso ahut alanglitum aphan je ahokpet Hemprek kangthim kehang pu alangtum cheparjan ponsi habit pu ponlo hele kaman pen. Lasi halaso ahut Karbi Anglong arat atum chirung chirek pen, idon pen 129 ta chirung ponlo, lapen kesang reson sitame ha inglong arlok sitame ilitum sang pu sitame thon unlo, ilitum raidun komlo, rong aso atum konat lone kanghor dun nang, reson kanghor dun nang, areng keso dun nang, Hemprek apharman pu. Lason thakthaksi ilitum theklonglo. Lasi laso arlo kedo asong ason sitame ahokpet Hemprek hangji bon pu rat atum suluk sodak pensi kechesong si non abangke Hemprek kelongre jitang pusi penang an a Karbi arat atum aning thedunlo. Sitame aphi abangke laso arlo asong sitame nangchethakchek, nangchethakchek. Nangkeplang cheng ke kopilo, KNV pen KPF. KNV pen KPF atum jilang thupet pen songlo UPDS. Anke UPDS pen ke latum ingtanglo, penang an police army atum aphan sitame apran amui enlo. Penang an state government, central government atum phere rian ya UPDS atum aphan abangke. Sitame aphi abangke government a policy pen amat adhek aphan pa-surrender lo, adhek aphan ke MoS pachetokdetlo. Amatsi laso ta pajutkoklo, laso pen hala ko KLF atum pai netum si ahok a-Hemprek hangvekpo. Hala UPDS atum kehang hela netum paplengpo pulo. La KLF atum ta ako nangchethaklo, latum ta aro nangdo to, KPLTR, KPLTW ta pu nangdopiklo. Aphi abangke laso arlo asong don tame ale nangken komatlo pute, song BJP nang-endetlo Karbi Anglong arat aphan. Pini P Delhi aphan abangke kopilo, ladak ko-an lone alangtum kechesong kechepaduk ke, ale komatlo kepondet pute, pini song BJP pondet. P Delhi aphan ke pini abangke, ene lapu amen si padukok selo. To, labangso alam aputhak ke, alanglitum keklem akam ke anong-e ke amethang ansi chelongchot rat atum kelongdundetlo. Te la, labangso arlo kedo asong amen pen thui si ning kachethe pen alangphan pehaidet pen jasemet abangke la-an jongdamdedet pu neli ahin pen abang Horen Sing Bey ke Hemprek kevanvek thekthelo bo sir laho. Ma vanji ma nangli matha ateng kosonlo? Lasi mo pen neli pulo, nongme abangke komatlo nangkenondet abangke pute, burek pen mainon ye nangcheplang abang malok te song BJP abangke mainon nangcheplangdetlo. Lasi ahut isi Horen Sing Bey aphan kepahai ke North East along pen abangke a-vote ke-ong-e te kehailo pu MP pu anta anong chethanglo. Thang. Tebon sitame Karbi Anglong arat mo pen neli pulo ke di, nokbi an pina. Karbi Anglong arat atum aning chethepiklo. Je ka Horen Sing Bey ke MP manlo, lake alangli keduk kesung Karbi arat aphan chini pame pusi ahokpet Hemprek aphan si songdunpo pahaidetlo te pu. Ha aphi kepajut abangke alangli kopilo, keningjedun abangke Rajdhani Express Diphu along pasang nangji pon lo ke, kehang non ke. Lasi Horen Sing Bey a-Hemprek kehang non ta, alangli MP ningkan phoksi det pen ta Rajdhani Express ansi alangli abang chinidun chot. Laso Rajdhani Express ke kopilo pute Horen Sing Bey ningjedundedet ta chot. Diphu arat atum thurpak ra Rajdhani Express khang cheng-o, lake Railway Authority of India atum nangchingvaidet si Diphu along pasang nangji pute pasangdetpo. Lake Parliament along ningjedun nangji. Lasi Horen Sing Bey Hemprek kehang ke, lata daksi ningkan pho pajutkoklo. To, labangke Horen Sing Bey aphan ke, alangliphan karju jongjonglo, rat ta thekpronglo. Horen Sing Bey ke MP accord pen jut-etlo, van thekthelo pu, rat ta theklong pronglo. Alangliphan karju jongjong. Ako jasemet abangke non la BJP ahoi pen Horen Sing Bey thekthedetlo pu kelar thulelo, Amarsing Tisso. La Amarsing Tisso BJP a-MP lo langdampo tangte. Ang labangso alangli non chobomlang, non klembomlang. Alangli ahin, alangli kamatha dam, ilitum rat atum kamatha dam, Hemprek van-ik thekji ma. Nangli ahin pen klardak alam than-ik tha. Lake kedamtang neli non laso alam abangke ako ha phit pachirui dam chetpo. Tuliram Ronghang komatlo. Je dak karju abang mo neli pa-clear detpo he. Lasi Tuliram Ronghang komatlo CM pute, halake Congress ahut pen kikhibom a-CM. Congress ahut kikhibom a-CM si non BJP ahut ta ako CM kikhi. Lasi halaso ahut abangke Tuliram Ronghang si Horen Sing Bey aphan ta pakanlo meeting tin along sitame Horen Sing Bey abangke Tuliram Ronghang aphi si dodunji. Pen Tuliram Ronghang kopima alangphan kepingkha so ateng si alang klemchot. Aniyom et ke alangli MP, MP si CM aphan ke kethe. Sitame ilitum chethekdam longlo halaso sitame. Taralangso along kevang ahut hala CM atum amir kipi abangke deng. Hala ilitum a CM kipi amir an denglap aphi hala Horen Sing Bey amir kipi abangke Himanta dengledet Taralangso along. Ilitum rat halaso ta thekdam longlo. Ante ilitum ke dak ke Karbi Anglong ke MP henlo kethenei pu. Ilitum MP aphan ta ladak abangke ijotlo ba. Lasi non sitame la non Amarsing Tisso sitame non itum theklonglo. Along tin a meeting along sitame CM aphi si do. Ante CM aphi si do pute lake aphi adang cholo. Hala kechipu si alang MP pu cholo. CM kopima kepingkha, CM kepingkha ateng si klemchotpo. Lasi non het jong ke la alang pa chu kedamtang along sitame parliament along ningjedun sitame ilitum parliament along keningjedun ta theklo. Hadak Prime Minister masi grokto pipe ke ante. A reply mat pipe laso 244A alam ke. Ladak hadak ketok pen kipurhi anta kengset sila. Lasi halaso ahut Congress ahut si a CM si non ke ako BJP ta CM. Ante non abangke latum ke Hemprek aphan abangke non ke dobom a BJP a government Hemprek aphan ke chojeng batji ta klemkle pen Karbi arat aphan pachingthurji aphan ta klemkle. Lasi non ilitum theklonglo. Karbi Anglong a CM Team Karbi Anglong atum ke Karbi Anglong along le kejorlo. Sainik School tangho, solar project tangho, compressed biogas aphan tangho. Lahai si ilitum Karbi Anglong along le jor. Tap ren avelo, pavir ren avelo. Non pini contract atum aphan bill pi thekthe. Lapen ke boreng atum aphan bainong pi thekthe. Lapen ke sakuri akimi atum aphan pi thekthe, lapen development akam ta klem thekthe. Tebon sitame hala Thambak Bey meeting aphan pute a crore crore ta crore thai do. Sitame hala ahokpet Karbi Anglong pachingthur nangji aphan ke tangka avedet. Lasi Karbi Anglong along non kedobom a BJP atum ke Hemprek kevanji kalilo, Karbi Anglong a district hini do, mo ke East Karbi Anglong abangke Golaghat district pondetpo, West Karbi Anglong a district abangke Nagaon pondetpo. Lasi non laso a district abangke bang longle nang-enbomlo, nangpabibomlo, mo ke pajut abangke state pidordetlo pukokpo. Karbi Anglong ke la-an, la adim kebi apot Hemprek pidorde pu nangpukokpo. Itum Hemprek kehang abangke avelo. Lasi non BJP atum ke jong hele BJP, Hemprek alam chethan sitame lake election kechepaiji aphan chot, lapen ke rat aphan pachongthu, kechongthu aphan chot, pini arni anta Karbi Anglong ke ma non PGR, VGR along le ta itum arjulonglo, pen ke eviction kekuri nangji adim, konat kuri nangji adim kakuri re, Arleng hiyan masi eviction kekuri chot, lasi Karbi Arleng atum keduk kesung ke chechinine, bang akhei keduk kesung bang masi chinidam chot. Laso apotsi Hemprek kelongle. Pen ahokpet a leader, Hemprek kehang a leader non Elwin Teron punon, Amarsing Tisso punon, ba CM Tuliram Ronghang punon, latum ke aning apok along ke, ba phutar lok along ke, Hemprek aphan ke Karbi Anglong akemang aphan ke klempipe. To, pini itum apor alam ta dopo jo, alangli sar pen itum chihut chipur aputhak ke la-ansi nelitum ington ponpo. Lasi labangso alam neli ako neli ahin pen kipudam thui alam ke alangli mathadam ateng pulote Congress ta BJP lo, BJP ta Congress lo, Congress ta monit si dak BJP along vanglo. Alangtum abudi sore pensi klemdambomlo Karbi arat atum aning kangsam kangsam aputhak. Ladak live comment along nangpidun-ik tha. Nelitum non kachihut chipur alam aputhak. Lasi lason ni alam angbong pen atum live comment kelang arat atum dak neli pachinidun-ik tha. Nanglitum ta ning akrong malom pen nangchepaklangdun-ik tha. Lasi pini ke nelitum kachihut chipur aputhak ke ington-ikkoklo. Kardom.